Magalang-galang, Alcalde Damo, Edgardo Pamintuan. Pasaganang talang matnig palakpakan. Kaniting Isotan, harap ni Miseo. Ilang Benatagan, Ani ni Parnaso, Reynado Alzadon, Misunag ni Acto, Idalagang Baryo, Adire Tanoko. Ping kapag nasanda, Imal Tangamano, ang Boeing Kultura, Masese Lamsu. Imbinyerang paksa, kaniting badbaran, tiniran niya mayap, maldang matinagdang. Kindan ni Balen, ninong persalanan, din memalen kaya, o rin manukulan. Pauna kumupo, nung ating mituran, panupaya isa, ako sa sariyan. Bako kung may nip, kanyang pamanaya, deningan bang watas, ibugnas ko na lang. Ramon Pedro, naning sa Sabiana, din memalen kanu, ustong daranta, karing manukulan, ibie, imparsala, bayo yaman yabi, palakpan tayo. Hindi katang paksa, nung ating miture, era ko pong sterya, may kabukol ko man. Nung nanong akaki, siya po yung sabitlan. Impesopian niya, kaniting krisotan. Kuling keraklan, karing manakulan. Kaliwan din balin, kaibat ning alalan. Garelang binye, likuan na pangako. Kaibat ning eleksyon, kaliwan ka na mo. Linya din memalin, manayang mayangu. Kanyang kasakitan, sa skup na lasalo. Nung nagibala, tingkano nilalo, agyang pera buli, makagawang libo. Inuli ng gano, nung ginawa naman, ketang matulit, at karambatan, ning para ka na ako, ilang kapatisen, ketang binilira, kayang katungkulan, ning karelang tungkol, pera gagampanan, yataranap la, kayang sasakipan. Matulid ng Ramon Pedro o yung temang dindam. Danok din may malen, kanyang parsalanan. Hindi mumugit ka no, hindi ka pamahalan. Jervin Del Rosario, kakuling ausan. Ining kalabanan, kayang pakibatan. Inya sa ganan niya, matning palakpakan. Danok ding may mali, nanaling kalaban, ilang kapatrisyan, tetang manungkungan. In world today, watas karelang lelakan, kanitang ginako, itang karalungkan. Danok ding may mali, nakekang kakampiyan, libait ng anak, naling katamar. O ba't ay dumano? Ilo, pati nga po. Tindahan kato, karinya, marato. Hetang libreng alak, may ling magparalo. Naburi obra, panayang lalabol. Kalalabol na, nung ating mapikon. Kayang panuli, magdalaya, bukol. O yan yung may mali, kekang panigwa. Yang tinating obra, o ba't kaya bisa? Tuwatang manot lang, pamilyang malyasa, harsala na na, detang mamahala, nyanong daranap la, idang magigawa, paglasan ting obra, biyasa, mabisa. Minunang wakas, bigyan kong harapan, tikdo pa si Bayo, kanakong kausan, versong maglipato, manong pakibatan, matulid na puntos, nin kayang kalaban. Inya kepong malda, ikapungat man. Pasaganan yepong, matning palakpakan. Di Belusario, kayo yung dindang. Salitang, world puti, kakayang singbiglan. Di kayang amanong di peparamdam.
Ingo manong iti, ingburiin yung sabyan. Yung taong may malin, yan ang karapatan. Banyanong pamangan, nitang manungkulan. Karapatan niya rin bali, masalese. Malating kubol, sapa, makalili. Ang bunding panulo, kailangan migipye. Pablasang yan, watas, ing karapatan niya. Bilang manungkulan, World Today, may tiyabe. Kailangan ning balin, dapat kayang pabli. Iwas-isya sosyal, meme ka rin tao. Laro ka rin takal sa mong ortelano. At tinan mong obra, ting pakakalulo. Ting kekang World Today, ting bayan, maselso. Yung yan, mukawan, mating. Sasabihan ko, nung ating karano, yan, kasalanan mo! Piramon Pedro, ting kayang balapat, mekad, mulay ka, nungeka, matatag. Jervin Del Rosario, biyasa, magulat, kakuning yung san, ting kaduwang talakad. Inyake kong sabla, ikakapong yawad, kayayo sa gana, imatnim palakpak. Tauliya balita, hindi kabadbaran, di kayang sinabi, uling mibiyanangan, problemang pabalik, lupa huwingkot na, di kayang panulo, PhilHealth, inggan naman. Detang Hortelano, kanyang sasabihan, ingkarelang gabun, binyena, ganinda. Mibuklat mo naman, ing dakalaobra, kapaminatanding, niyaliwang industriya. Nabuting may mali, rugong kakabya na. Ating siyang lubog, uling matamad siya. Nyanong daranod na, di kayang pamilya, di kayang may mali, ibye iparsala. Itang Hortelano, kang sabihan, malwat na ng banti, gabon ng pag-obran. Kaya tarugong Duranda, pamimayad man, kaya ng pisali, gabong na nalikuan. Iniyanong datang man, nitang karanugnan, ito rin kapon, itang dapat sisyan. Jervin Del Rosario, tingbigen ang pupo, kumitak pa niya Ramon Pedro, ketang malikabok. Neni makibat ka, isa na bang marog, igbakal mong dela, hindi sanan mo ng bugnos. Ramon Pedro, bayo ke ibulos, matni palakpak, kaya kayong pakurong. Sinikalaban ko, makapiyak-iyak ka lang. Kaya niya kakit, ting kayang sasabihan. Ting talaga ko, ting talaga obra, kakit ang simbiglan. Tuloy kontraktualya, patluya mo bulan. Sinabi mong PhilHealth, tinan lang mirinan, pero yung masakit, lere man pintumen. Tingke kang sasabihan, iti matamadya, ninong tamad nung paglokwanda ka. Itang Hortelanong may misaling obra. Watas, misaling. Kinansel may klowa. Bikang manukulan, huling papaya ka. Ingganop ng balen, bikang makisala. Ingganop ng balen, akong makisala. At iyangin katotuan, ikaw matamad ka. Kabang kening 40s ang akong programa. Tatanggapan na natin, babiye kong pera. Putang atananda, ring bibiye karela. Dukero, susugal, den, paano lang dala? Nanumanggap dana, nitang manungkulan. Ing babiye ng saot, alang kabaldugan. Hulingin may mali na kayang kakampiyan. Ing kayang sarili, naburing sopan. Piniyakan niyang danong, kang sabihan. Ing kang may mali, ing parsalanan. May mali niya nga mo, itang parsalanan. Ing sugal at inom, kang sasabihan. Pabla sa ding tao, kang dirinan. Lumakalulu, nuke ka lang lawan. Ding mano ko mo, ilang dapat sakyan. Uling din tayo, ilang meridian. Ike kang may mali, ilang dapat sisyan. Ing katamaranda, alalang gagawan,
Nunaing manaya, kay perang daratang, nung ero katakwa, ngitang manukulan. Ilang punjalensya sa kapasalanan, matsura ka mano, kaya na patagyan. Kasalanan ni manukulan! Di man niya maging kasalanan! Kapamo, tuknong niyo, kaya ko ang pisasabihan. Bigla kayong mikas ko, kaniting badbaran. Pami sabi yo, nung ako pigilan. Huwag barugong, may tumbukan. Puntos yut matulit, kana ko ng dimdam. Inyay biyak na, ining kayatulan. Ding puntos dang binye, balen, dimdam mula. King karelang berso, ampong pamagrima. Kang Jervin de Rosario, may malening may kasala. Para kang Ramon Pedro, manukulan nga na. May malen, manukulan, nung isaupla. Nako, iting ganok, king balentang sinta. Nung elamisaw, deting manukulan. Ang boring may malen, alatang parasan. Inyamu milako, iting karanupnon. King pamisan metong, at pami tambayan. Ing ganok king yato, may kakalunasan. King pami kalugod, at pami soban. Inyay nga ko, tabla, ing labanan. Hindi mo magkasalanan nung darano ka rin may mali. Di manukulan o ring may mali. Sinulat ni Dalagang Baryo, ang Mago Gigante.